deg udrar n At Dwala. Am akka tettwalim mazal tasmuḍi. Mazal adfel d iyeryaf, donc iwet-iyi acammi bṣeḥ ur yeṭṭif ara. Hadi d arrac n lakul, donc leɛben, ɛad ssufɣeɣ-ten-id tcixet-nsen, lakul. Deg-sen, yani s amecṭaḥ, yani akken i twulfem irkelli. Ad nexdem-asen abonhomme. Lɛecq tcixet-agi, ma sha Allah, seg as-iniɣ bravo. Xdem-asen abonhomme. Deg la classe n mmi, donc yeqqar teḥḍir, tagi d tacixet-nsen. Ssufɣeɣ-ten-id ar lsṭad, yella udfel. Yeḥya ttalǧ. Ma sha Allah. Dagi d lakul, voilà. Dagi, wagi d lakul, tagi d lsṭad i sen-xedmen. Donc, ɛad ssufɣeɣ-ten-id ar lakul, ad sen-leɛben. Donc, amek i wen-d-nniɣ, lklima dagi ɣer-neɣ mazal d asemmiḍ, d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ. Ad iniɣ mazal ad d-iwet, parce que tasmuḍi-agi tzad. Lakuyat ass-agi ldin, donc xedmen irkelli, le transport ay iḥu normal. Arrac ahat ssufɣen-d tcixet-nsen, am akka tettwalim ar mbaɛid akkagi di lakul, ssufɣen-d ad leɛben. Ad asen-texdem akk les photos. Donc, ḍewreɣ-d si lkoti-agi nniḍen i wakken ad twalim lǧiha nniḍen. Dagi tura yefsi ciṭṭaḥ. Kra naqay. Voilà, voilà. Atan lḥal-nneɣ i wass-agi, mazal d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ. Ageffur ulac, adfel ulac, mi beṣṣeḥ d asemmiḍ. Yeǧǧa-d tasmuḍi-ines. Axir akkagi, iwet udfel, ad mmten les microbes, ad tsew tmurt, ad ččaren les barrages, donc yelha. C'est un plaisir. Donc, ad ttṛajuɣ les commentaires-nwen, akken ad ẓreɣ est-ce que yi-d-teslam, est-ce que ṣṣut-iw yewweḍ ɣer-wen neɣ xaṭi. I wigad i d-iḥqen tura, i wigad i d-ittmuqulen, ad wen-d-iniɣ ya slama-nwen.